Hugas naman po lagi ka diha, Amil. Amil. Isa man. Gamit ni Re. Gamit ako diri, ma'am. Ako gamit diri, ma'am. Karong hugas ha. Gadula lang lagi ka diha, day. Gadula lang lagi ka diha. Na sila sa im-im, okay, Dexter. Na, abot na sila. Buha na, be! Ahay, kalibot to. Anong gibuhan naman yung tuduha? Wash your hands na, kaya naabot na sila ate Imim, Kuya Dexter. Wash your hands na. Ay, sige na, kay mag-play na mo dito. Sakto na lang paghugas. Hugasin na na imong kamot ya. Ay, usik ka na pura di mong sabon. Sakto na na. Lahay, kumusta man? Gadungan ra mo kuan ulit panulong dire?